Ruru Rara. Ruru Rara. Oi, phurui atheli ni lapen jangthu ebong nanglodun thu-ik tha. Koson lo ma ni ho nanglodunji ta. Chiklo jon throksi ta soselo. Tok kut kut lok e koson lo ma. Matha nangnelo ik. Bai nong long ta pu tangho neli hem asor nangkethan. Longpo longpo puke ha. Chiklo jon ni jon thom aphrang pen lo. La nangli hem asar ke. Ta choklo he. Mo longlote nangpi-ik phit lo. Koson lo sarbura? Bai nong longle lang pu ma? Oi ti, longke apai. Longpo puke pubom, sita non anta longle rek ke jo. Kulat ahemphu ta preng nangkachehang loklo ti. Hormu ke-en dam ta therak meme titilo. Ai, lapu pote ma, longke apai. Chiklo jon throksi apreng lo ke. Lata arleng hai aning din len lisi lo. Patok kut pen anpar ke non amat ke thekthedetlo ke jo. Ajat ta. Mo jokje ong pulote hidi longle asap sovet dolang. Lale padoidetlo ne. Son suri kesung ke chechak bom, dam bomlo. Sita la tovar ale nangme anta. Ta nangselam pipo po atum dolo po. Morni si ke meji bo. Let chet lo le la ho. Ta kopula. Laso tovar kehingno achok lilo. Osomar atum, itum principal sir pini official asai dokok ajok asap inglen chalo de. Good morning, sir. Kopusi ke-en thuchai lo ma pusi keningri loklo sir neli ke. Me tangsen lo ke. Piso ke-en ta kehai atum si kehai chot ku. Non ason bainong kelongle ajak ading ateng te iduk do bai sir. Nangli ke van ajat vanri tha. Oh, che, neli sir aphansi lahai alam nangthan rong lo bo. Sorry, sir. Jat le chethan sita nangsi piso ke ke-en paphrang mati ko. Lasi nangthan nangpo ti. Chenam ta arloso cheponpo pulote kopi pilo kachesik nangpo ke. Neli teng pulote he sir. Ilitum la Venture School athan bang atum ke mesen kechoram akhulat jongsi chesik lote choklo sir. Bainong kelong inglen jati ti kapolo bo. Lalo ti sir. Sir, neli damlang. Class ta apor thulo jo. Oi to, chok chok. Vanglongji ma sir? Oh, vang-ik non. To, chongni-ik tha. Oi to sir. Pu-ik tha, netum kopi-ik lo ho? Alam ke lapulo ti sir. Midday meal asai nangchoklemdun long tik ke. Nelitum ta asap sovet sita tangka nanglongdundunlo. Hem kachelang aphan an ke dordorlo. Lasi laso asai cheklem thu longlelo ma sir. Ahoklo. Laso aputhak chingki chingvai bomlo. An ahin, han ahin dodo ahut ke hem ta chepon longlonglo sir. Lason ajo ke an ta chotun jokplot titilo sir. Ahoklo, nanglitum keklem kedam ta neli nangtheklonglo. Nanglitum methang hem asonthotsi keklem chepaduk. Nanglitum methang asomar aphan kachinghon asonthot. Student do-an aphan ta kachinghon. To, nanglitum aphan ta birta keme doji pule ning chethe raprap lonang. Kosonlo sir, nanglitum school along ke bainong lo ritilo ma? Longlelo ti, pu thakthak venture school tangdetlo ke. O, nanglitum school ke tovar henopik apot bainong ke longdap chetchet ma pule he e. Anuttin ta sir sir pu ke nanghangjo amat eman kethe-ulo. Sita epok abang ke khurung vang dokoklo. Kopulo ma sir ho? Kalang, kalang. Sir ehangjo ateng ke Scorpio Bolero vek phoi si chitin meme lako. Scorpio ke aphilo. Kai choram ver akulat ta nangparam relo pu-an lo nephan ke. Ta lapu ning chepathepon bom chotlo ke jo. Topai, tok pame noi de. Kaniso ta, ta. Isopi ke school dun nangji pu amat nangdunpi bomlo. Kenangji asonsi ripidun thekthedet henlo ti kadom apo. Oh, chenam ta. Kitap ta long-et-edet pu hai sopi kadom ke. Subject phli dola. Pini principal aphan arjulo. Pu-an ke nam nangkokji angringlo bo. Lalo, kenampi nangji dokok pulote nampidet anchotlo. Isopi kethek nangji aphan ke bor-ipi nangkokpo ke. Oi ti kadom apo, non amat ke isopi ta kacharli aning nanghangpi-o la. Kadom apai, neke apor doverve lasi nang. Kaike ta isopi lo charli along nang langdundun tu. Lake ne denglo ti kadom apo. Itum thekthelo, thekthelo. Isopi lo kethek nangji aphan ke bor-i nangkokpo ke. Sir, salary ahokpet ke mentusi long-ikji. Sir, neli ante school kevangverji aphan anta kesung thektiklo. Nanglitum osomar thek nangji pu kethan kachepaduk neli ta nangtheklonglo. Lapen ilitum kelong nangji abainong ta prapjin pen long-ikpo. Lasi ning chepaningding raprap lonang. Kalanglo, chonghong nangkokpo ke ante. Ante ilitum school provincialize kedamji alam ke kosonlo sir? Provincialize kedamji alam ke lake need base pensi langji. Need base ke kopipilo sir? Aphrang aron ateng pulote kep asatlang ketok bang 25 pen abat nangji. Sita non New Education Policy 2020 ateng pulote kep asatlang adim krehini asatlang alongsi langpo. Lata isilo, la-anchot ta kali. Satlang ke-un phan 30 mate 30% pen abat nangji. Lapen school ahem ahui sitame kethirklong mate RCC ahem nangji. Anparta teaching staff, non-teaching staff aphai sitame chokvet nangji. Lahai henlo provincialize a-need base ke. Ason do-o di sir. Ilitum school aphan ta provincialize ji aphan bor-idun nang sir. Sir, nelitum so-arlo atum barpi barso kedo ahem anta chingdoilit dokoklo ti. VP sir ta laso alam nangthan-iklo. May I come in, sir? Yes, come in. Pilo? Sir, netum class 5 a-room along ke bench hini henodaklo. Board ta henoremlo sir. To, to, vandet nang. Non ko kangni chepet chesordet non. De. Kopula? Methang asailo. Staff do-an aphan aning kapangsam. Student do-an aphan aning kapangsam. Lapen parents atum an aphan ta aning pangsam nangkoklo. Angsong pen birta keme avetik ke ne ta thangta klem thekthedetlo ke. Sita ne pen amat le ning ke-oi chepaklang ronglo pulote laso school ke memedetpo. Higher secondary ingpu nangpo pu aron ta nangdolilo. Ingpudet ke joike, sita thanbang kenangji, classroom kenangji, lahai henlo kesungji ke. Ne sai keklem chiteng ne ne, kangdat anam long long longle, arpu do-an chinghor peme, sengve karong chipangsam-e. Chechak ponji rani pen ruve, hem rit choboche akai tame, kanghon ning kiding ning kethe. Thanbang adeng joi kene pute, osomar akai pen jui nangne, chepaduk si nangji pathek pare, arnisi doji man peng nongme. Thanbang adeng joi kene pupe, osomar akai pen jui nangne, chepaduk si nangji pathek pare, arnisi doji man peng nongme. Kedam aloti jong himimi, chechak ponji rani pen ruve, hem rit choboche akai tame, kanghon ning kiding ning kethe. Kelak kasedeng doman tumi, bonta jadi tha seng alamthe, nele klemklem atsi klempone, adai doji jongsi cheklemkle. Nangphan ne kai kejor verji, kanghon kelam me paching barkri, nephan nang ajatang nangne kipi, nangsi nangji bangso abirbi. Chonghong nang apor keme pini, chunji itum do-an akar-i, chenam ranam kajinso longji, kesung dote kejoi son suri. Toklang helo ekhei arisin, manji longri keklar amanem, riro hamphang do nang isin, kathe angke hai kangting klairim. Charli hentoi dun nangji ili, kejui pangtar pen arni thonri, kaheno kaita langdun chari, pema nangji kangthir ativi. Sir, ai sir, evang yo. Kalang ma. Sir, ingnik tha. To sir, pujo. Kardom sir, kardom. Timung sangho, hala VP sir lapen staff do-an aphan ta hangnam lap tha. Oi to sir. Nanglitum keklem kedam kechipaduk alam neli arjulonglo. An sose si chipaduk nanglang. O sir, nelitum a-salary ke mentulo kelong-ikji ke. Kedam kevang kecho kejun aphan anta avelo sir. Ahoklo, nanglitum ta kesunglo. Lasi nanglitum kelong nangji bainong anta prapjin pen kelongji aphan nelitum klembomlo. Bainong longle rek pura nanglitum ning chipabi pen lo kethan pangkre nangne. Kai ateng kai mangle thanponbomnon. Athe emethang akhei osomar si ladak ke-onglo. Lahai osomar henlo ilitum akhei a-future lo. Non kedobom a-CM ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang lapen Education a-EM Richard Tokbi akehai atum Karbi Anglong education system kepamesenji pu kematha abangphu atumlo. Alanglitum kebor-i pen ajok non het jong nanglitum abainong ta pabatponlo. Lasi bainong ta prapjin pen longji pule ning chipathelonang. Lapen isi alam, alanglitum kebor-i pen ajok Karbi Anglong penang matric asarlang ta mesenlo. To sir, langso junik tha. Hoi, to, to. Timung sangho, la ketun kedang ahem ingpu parpik chatha. Oi to sir. Ladak henlo sir, midday meal ahan an ketun adim. Melo. Non amat angsong pen thang a-system ta avedet amat ketun kedang ta ingtonkok ason lo sir. Krim simsam lo le jo. Lahai henlo sir, nelitum school ke lapu henlo. Theklonglo. Nanglitum along desk, bench, table haihui kaduri do. Lasi kopipi asonsi kave ma kaduri ma a-list selam ikra, mo IAS office along nangpale iknon. Chokji sir. To ante. Non ateng pulote ilitum school mesen lapen mebom asonsi thekponlonglo. Non adihu asatlang ta kapamesenji aphan bor-i nangji. IAS ahin pen ilitum a-school aphan kopine kaningje tekang ason do ma sir? Ilitum osomar aphan kethan kachepadu lapen kepathek kapare lapen ilitum school hemkom hemrai kepangthir thek apot IAS sir pen ta nangro tekanglo. Lapen la-anso sisi ilitum school kepamesenji aphan klemponbom nangpo. Class kevangve a-student atum ta dojai ti sir. Kopilo keklem nangji? Jongsi class vangvepin pulote amen lapen roll number abang lapu sir aphan pidenon. Lapen akenangsot pulo tangte ahem an sitame humri dam nangkokpo. Osomar kepathek nangji aphan ke nahok pen ta ilitum klem nangkokpo ke. Guardian meeting ta phaphe loilo, lasi phadenang. Kosonlo sir ho, pining a-result nangtum a-school pen ke ho? Netum school along ke 100% ko. Kosonlo ante nangtum school along ke? Netum a-school along ta lasonlo, 100% pass. Chiklo jon nerkep sirkep bainong longle pin pen 100% pass ete mithu luku. Ne sai keklem chiteng nene kangdat anam lo.